Buenas gente, ¿cómo están? Espero que muy bien, porque este es el único canal más muerto que el de Flippy. Bueno, disfruten de este video. Resumen. En el inicio se muestra una corporación, esta corporación vendría siendo la corporación ST, a la que entra una clase de elefante, que lleva a un alce llamado Percy con un gato llamado Lucas, al cual le pregunta, si Percy podría ser un Headbear, a lo que Lucas lo manda donde Sniffling. En casa de Sniffling están los robots jugando, hasta que llega Percy, que parece ser una clase de la UTI, pero versión CFS, a lo que Sniffling le hace varias preguntas, pero este no tiene idea de qué responder, pero para demostrarle que de verdad es útil y no un bicho raro, oh por Dios, me siento identificado con este personaje, solo falta que le haga voz. Espera, ya le hago voz XD, bueno, como decía, para demostrarle que es útil desarma a Ward para después repararlo, pero Sniffling se enoja causando que lo fune de la casa. No funaran a Sniffling por echar a un nene de 9 años, después de eso aparecen Jim, Héctor y Luke, después de eso Sniffling repara a Ward, pero Jim y Héctor asaltan la casa, tal como lo advirtieron en el episodio 3, y después de esto se arma una batalla digna de Dragon Ball. Después Percy va por Barry Mecha y aparte sin saberlo rompe la cuarta pared. Parezco esquizofrénico. Percy logra encontrarlos, pero lo que no sabía Percy de esto, era que Luke está agarrándose a combos y piedrazos con Sniffling, por lo que Barry va, pero es destruido, a lo que Luke va a matar a Sniffling, pero Percy llega con un mecha encerrado entre los brazos. ¿Entendieron? Encierrado XD. Percy mata a Luke, el crítico mediocre se lo lleva y Percy es aceptado en el grupo. Odio el sótano.